Zaj dab neeg ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug tij laug tuaj thiab nws hais tias, ua ntej tshaj plaws ntawm kuv ntiag tug thov zam txim los ntawm kuv yawm txiv thiab niam tais, uas kuv yuav tau muab kuv yawm txiv ib txoj niag kev dag dag coj los piav rau sawv daws mloog, tab sis kuv twb nrog kuv yawm txiv tham tag lawm. Nws tso lus luag hais tias, vauv, muab wb txoj niag kev dag dag txoj niag kev liam liam no coj mus tsim kev lom zem ua si seb mej. Yog tias koj muaj peev xwm ua tau movie na, tej zaum lom zem thiab tiag yog. Kuv kuj hais rau yawm txiv tias yog, tab sis mas muab hais tawm tsam ib ntsis tsis zoo rau koj niam txiv. Kuv yawm txiv kuj tias, vauv, txhua tsav txhua yam yam yus ua tau lawm leej kom tau ntag ho, lub teb lub chaw yuav hais li cas los kav chawj na, vim hais tias qhov yus ua tseem liam tshaj li qhov lawv hais. Kuv hais kuv yawm txiv tias, txiv, wb mas tsis luaj twg, tsam ib ntsis siab mus rau niam cov neej cov tsav thiab niam ntxuj ntxub wb ne. Kuv yawm txiv tias, ab, tseem siab li cas na, lawv twb pom ntsoov yus ua, yus muab hais xwb tseem ho tuaj qaug lawv thiab ces kuj kav chawj xwb los mas. Cov neeg nyob rau ntiaj teb no mas tej tug yuav nkag siab xav cem yus li cas los yeej tab meeg cem li, tsis ua cas vauv, muab hais kiag ntag. Es kom sawv daws cov tsis tau ua los ho txhob ua thiab, ho cov ua los kom paub paub tab ua nruam ruam ruam li wb thiab. Kuv yawm txiv los kuj hais khav ntxhias li ntawd thiab es hnub no kuv muab piav rau peb sawv daws mloog ua ke. Txawm yog muaj tej qho ho hais siab hais qis lawm los thov kuv yawm txiv zam txim pub rau kuv thiab cov mloog los txhob nkag siab yuam kev thiab mog. Yav ntuj puag thaum ub nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tab tom nto nto tub hluas thaj tsam li ntawm 18 los 19 xyoo. Ces lub sij hawm ntawd no mas kuv yawm txiv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntshe yog 49 los 50 xyoo lawm. Cov hlob ces yog tib co tub xwb thiab cov ntxhais mas twb mus yuav txiv tag ib nrab lawm, ces tshuav tus ntxhais ntxawm tus ntawd. Kuv mus tham ces kuv muaj ntsis tsab nquag thiab kuv yawm txiv mas yog ib tug cus cus thiab kheev kheev tham tas zaj tas zog. Kuv mus tham kuv niag poj niam uas yog kuv yawm txiv niag ntxhais ces kuv muaj ntsis tsab nquag thiab. Mus txog ntua xwb ces kuv kis tas lees rau ub rau no ua hauj lwm fab pes fo ntxuav lauj kaub tais diav poj niam ua hauj lwm txog qhov twg los kuv ua hauj lwm txog qhov ntawd. Ntshai ntshai tsam hais tias ib ntsis yus tsis ua teb lawv cem thiab lawv yuav thuam tias niag tub no ua cas yuav tsis paub tab ua luaj li, tuaj zaum plhws hauv caug txhiab tes txhiab taw rau sawv daws tsis zoo mus ub mus no kiag li. No ces kuv tsab nquag tshaj plaws kiag li, mus txog ntua mas pem thoob dej twb puv tag lawm los kuv yeej muab nto pov tseg kom tas es theeb ua dog ua dig rov qab mus kwv los txawb rau ntawd, kwv dej tag nrho xwb mas txawm sim ua txuj mus thwm taw thiab ntag lauj. Tej hnub mus tom teb mas mus txog ntua tom teb mas txaj txaj muag zaum saib tim yawm txiv thiab niam tais thiab mas kuv yeej ua txuj ncaj qha mus rau pog tom luag teb lawm thiab. Ntawm peb mus rau ntawm kuv niag hluas nkauj ntawd, kuv niag poj niam ntawd no mas caij tsheb cav thaj tsam li 3 xuab moos. Ces thaum ntej kuv mus mas kuv yeej mus pw tsev so xwb, kuv txaj txaj muag rau lawv ces kuv mus pw tsev so, kaj ntug kiag kuv mam li mus nrog nws ua teb ua txiv tuam khem. Tsaus ntuj kuv nrog nws nyob ib chim kuv rov qab los pw tsev so lawm. Ces nyob rau lub caij no no mas peb twb yeej muaj xov tooj siv lawm thiab. Ces muaj ib hnub kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb xav xaws paj ntaub ntawm qhov rooj, kuv niag yawm txiv cia li tuaj hais rau kuv niag hluas nkauj uas kuv niag poj niam ntawd tias, Kab Lias, kuv niag hluas nkauj mas lub npe hu ua Kab Lias. Ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv niag hluas nkauj hais tias, Kab Lias, koj khiav khiav mus pog tom lub tab laj tod, koj yuav ib daim npav xov tooj kuv seb. Kuv niag hluas nkauj tias, Aw. Niam tais no ces niam tais ho mus cuav zos lawm thiab. Ces ua ntej ntawd mas kuv niag yawm txiv mas ib txwm mloog mloog lus kawg, ces kuv niag hluas nkauj cia li hais kuv tias, Koj puas mus? Kuv txawm xav tias kuv mus thiab, tab sis mas yawm txiv twb tuaj zaum ntawd lawm, ces kuv txawm tias, Koj mus xwb mas es kuv nrog txiv tham no. Kuv niag hluas nkauj tuam phov ntws mus yuav npav lawm ces kuv niag yawm txiv txawm hais kuv tias, Tub, koj tuaj pw qhov twg xwb ua cas koj pheej tsis los pw ntawm tsev no? Kuv tias, Kuv pw nram tsev so xwb os txiv. Nws txawm sis hais rau kuv tias, Tub, koj puas paub nyob ze ntawm no puas muaj cov niam ntiav? Kuv luag luag kuv txawm xav tias npab ua cas yawm txiv ho hais li no rau kuv ne? Tsis yog tias nws saib tsis taus kuv los yog nws yuav cem kuv pob? Thaum no mas kuv ntsej muag daj tag lawm. Ces kuv txawm hais tias, Txiv, koj nug li koj hais li cas? Nws hais rau kuv hais tias, Kuv xav mus ntsib cov me niam ntiav ntawd ib zaug na tub na. Tav ntuj li no na, kuv yuav tau koj niam tav ntuj li no kuv xav mus ua si tshaj plaws li tiag tab sis tsis tau mus li. Koj puas paub cov tsev niam ntiav thiab cov hluas nkauj uas yooj yooj yim na? Ib yuav mus txog ntua hais nqi nthawv nthav nthawv nthav ces nphawv nphoo tag nrho rov qab los tsev na. Yog koj paub no koj kuj coj kuv mus. Kuv luag luag rau kuv yawm txiv ces kuv txawm tias, Txiv, muaj kawg mas, muaj ib lub neej twb nyob tsis deb ntawd ne. Kuv niag yawm txiv lawv no mas lawv yeej yog neeg muaj nyiaj thiab. Ces kuv niag yawm txiv txawm hais tias, Tub, yog li koj lub no mas ib ntsis koj coj kuv mus na. Kuv tias, Aw. Wb tham ob peb nyuag los li no xwb ces kuv niag hluas nkauj kuj rov qab los lawm. Kuv xav hais tias ntshe yawm txiv hais dag xwb, ua cas tib pliag ntshis noj hmo tag nrho, kuv yawm txiv hais rau kuv niam tais hais tias, Me thauj, nej pw ua ntej os es kuv coj tub ua kuv luag mus ib qho hauj lwm xwb wb mam los. Kuv niam tais txawm hais tias, Nej mus dab tsi na, tsaus ntuj tsam no lawm es koj tseem yuav mus qhov twg na? Kuv niag yawm txiv hais tias, Mus hauj lwm kwv hauj lwm tij xwb los mas, ua cas pheej yuav mus noog kom tau li tiag? Ces kuv niag niam tais cia li hais tias, Yog li ntawd ces kuv kuj nrog koj mus xwb es koj coj tub mus dab tsi na? Kuv yawm txiv tias, Ua cas koj tus poj niam koj yuav mus caum kev tshaj plaws li tiag? Luag coj tub nrog luag tham pem noog ub noog no, noog txheeb noog ze, noog kwv noog tij, tham pem sib ua luag tsaus ntuj lawm ib chim tsheb tuag qhov twg tau sib pab kho lawm a. Koj niag poj niam koj niam pab tau kuv dab tsi na? Niam tais nthe tawg ntho, niam tais nqus tes nqus taw tias niam tais yuav mus xwb, tab sis yawm txiv tias, Tsis mus, koj nyob twj ywm, wb mus tib pliag xwb wb los. Thaum no kuv yeej tsis paub hais tias npaj yawm txiv kom kuv mus dab tsi ua cas yawm txiv cia li hais tias kom kuv ua yawm txiv luag xwb ne. Wb nce kiag hauv tsheb ces yawm txiv hais rau kuv tias, Tub, koj pom nyob qhov twg mas? Kuv tias, Txiv, koj hais qhov twg, koj hais dab tsi? Nws tias, Qhov puag ta kuv hais koj xwb los mas, cov niam ntiav ntawd na. Kuv tias, Nyob tsis deb nrad xwb os, caij tsheb thaj tsam li ntawm uas 20 nas this xwb. Wb nrov vwg mus txog ntua muaj ib co niag poj pub thawj thiab cov niag poj nplog. Lub niag tsev ntawd no mas ho tsis yog tsev niam ntiav kiag thiab, tab sis mas cov niag ntxhais tuaj nyob pawg pem lug ntawd ces yeej tuaj hnav tej me khaub ncaws ris tsho xaus xaus rau ntawm tej me tab laj thiab muaj cov niag tsev tuaj ces lawv yeej tuaj zaum pawg pem lug li. Mus txog ces taw tes tias saib nyiam tus twg xwb, wb mus txog ntua, kuv txawm hais rau kuv yawm txiv tias, Txiv, koj saib seb koj nyiam tus twg lauj? Yawm txiv tias, Ob leeg ho tub ho. Kuv tias, A, txiv, cov niag no kuv twb tsis tshua nyiam thiab kuv tuaj tsis tshua taus ces koj tuaj xwb. Kuv yawm txiv tias, Lam tau na, ob leeg ho koj cia kuv ib leeg xwb na, ib ntsis koj qhia Kab Lia ces Kab Lia qhia Kab Lia niam ces kuv tuag xwb ho. Koj cia xaiv seb koj nyiam tus twg. Kuv tsis kam xaiv li, kuv yawm txiv xaiv kiag tau ib niag, kuv yawm txiv tias, Tub, koj twb xaiv laib lawm los? Kuv tias, Tsis tau laib a. Nws pes tsawg los kom kuv cia li xaiv tias seb kuv tuaj tus twg xwb. Kuv txaj txaj muag rau kuv yawm txiv thiab, phem thiab zoo los yus tham nws niag ntxhais na. Es cia li nrog yawm txiv tuaj mus tham poj laib me cab ua dog ua dig li no tsam ib ntsis yawm txiv sim yus siab xwb, kuv tsis kam li ntag lauj. Yawm txiv cia li mus nthos nkaus ib niag cab kiag rau kuv ces hais nqi tsuag tsuag haum ces peb cia li ncaj qha mus rau tom tsev so. Lub niag tsev so no mas kuj nyob ib nyuag ncua kev thaj tsam li caij tsheb peb plaub nas this thiab. Mus txog ntua tod ces kuv ua tawv tws ub tawv tws no kuv tias, Ab txiv, koj xwb. Kuv yawm txiv tias, Lam tau na, koj tsis tsuag tsuag kuv mam them nyiaj na, ua cas koj pheej yuav mus ntshai tag npaum li? Kuv yawm txiv qhib kiag hoob ces thawb ntiag kuv rau kuv niag hoob, ho thawb ntiag nws thiab nws rau ib hoob lawm. Kuv ces lam hais tias coj hluas nkauj rau hauv hoob xwb, liaj dawb liaj dawb twb tsis nco qab faj txog hais tias yuav ua li cas li thiab. Thaum no los yus kuj tseem hluas thiab ces yus tawv tsis tshua txaus thiab lauj. Kuv tseem phov ntev phov ntau xwb xyov ua cas kuv txiv yuav mus hawj tag npaum li, nws txawm siv khob khob qhov rooj tias, Tub, puas tau tiav na? Tiav ces wb mus lawm tsam ib ntsis Kab Lia thiab Kab Lia niam nkawd ho paub thiab nkawd ho nrhiav nrhiav wb. Kuv tso plhuav kuv niag tseg ces tawm plaws rau sab nraud tib tug me ntsej muag thim xes daws. Kuv cia li txaj txaj muag rau kuv yawm txiv lawm lauj. Kuv xav tias, Ab, ua cas yus yuav mus liam tag npaum li los? Yus tuaj mus tham nws tus ntxhais na, es nrog nws tuaj mus tham me cab ua dog ua dig li no, los ob tug niag ntsej muag sib deev tsis tsawv los ntsej muag thim xes pes daws li. Kuv yawm txiv mas zoo siab heev lawm lauj, kev los kev npuaj teg hais mas nrov khav xwb mas ua yawg nws npuaj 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 nws lub hauv caug, kuv mloog mas zoo nkaus li liab tag li lawm thiab. Kev hais kev npuaj kauj tsheb mas hais luag ib zaj ib zaj hais rau kuv tias, Tub, koj tus zoo li cas xwb? Kuv tus mas haib tshaj plaws, sim neej no ua cas yuav mus haib tag npaum li lauj? Yog ntxov paub hais tias ntawm no muaj cov niag no thiab zoo nkauj tag npaum no mas tub lauj, ntshe kuv yuav tuaj tuab ntws tuab ntws li tiag. Koj tsis paub kuv tus mas quaj ib zaj ib zaj ib zaj mas lub pob tw mas nqa siab kiag li ob dos ob dos tsis ti pam li mas. Kuv mas sim neej no ua cas tej hnub no yuav tsheej txiv neej yawg tag npaum li tiag. Kuv luag luag rau kuv niag yawm txiv xwb, kuv hais tsis tau ib los li cas los kuv niag yawm txiv hais rau kuv tias, Tub na, txhob qhia Kab Lia thiab txhob ua nkawd paub kiag na, lwm hmo wb rov qab tuaj dua. Kuv tias, Aw. Los txog ntua pem tsev no xwb ces wb nyob ob tug me hloov lawm tsis paub dab tsi hlo li lawm, cas ua lwm fab pes fo thiab wb cas ua li zoo nkaus li ob tug tsis tshua sib swm. Hmo no no ces yawm txiv hais rau kuv tias, Tub, tag kis ces nqa koj cov khoom los pw ntawm tsev no na, es mam li kom Kab Lia kho chaw koj pw. Pw tom tej tsev so tod poob nyiaj xwb na, koj pheej xav dab tsi ntau na. Tuaj tham luag tus ntxhais lawm los pw kiag hauv tsev ntag, vim ntsej vim muag ntag, kom peb paub hais tias wb seb yuav yuav tau peb tus ntxhais los tsis tau. Yuav tsum los pw hauv tsev ua noj ua haus hauv no, txhob pw tom tej tod poob poob nyiaj. Npaj no kuv yawm txiv pib ua zoo rau kuv zuj zus lawm ntag lauj. Kaj ntug kiag tag kis xwb ces kuv yawm txiv hais tias kom kuv cia li mus nqa khaub ncaws los pw hauv tsev es yawm txiv thiaj li tau kev txib thiab tsis muaj leej twg txib li. Kuv sau kiag nra los nrog kuv yawm txiv lawv pw. Tsaus ntuj kiag xwb kuv yawm txiv thiaj tias, Tub, txoj hauj lwm qub na. Kuv tias txiv, mus ntau tsam ib ntsis niam paub ne. Yawm txiv tias tsis ua cas na. Tsaus ntuj zuag xwb ntag ces tav tau lub caij sawv daws tab tom yuav noj hmo, kuv yawm txiv txawm sis tias koj niam, ib ntsis yog tias rau tau hmo lawm no ces nej noj ua ntej os, txhob tos wb. Wb mus tsuag tsuag hauj lwm wb los xwb, yog tias los ncav no ces wb mam nrog nej noj, ho yog tias nej tshaib plab lawm no ces nej noj nej ua ntej na. Niam tais hais tias ua cas neb txawm sis muaj hauj lwm qhov twg yuav mus lawm thiab na? Mov twb yuav siav lawm, noj kiag mov tso mam mus no los kuv yawm txiv tias siab ntev ntev, nej tshaib plab ces kav tsij noj ua ntej ntag, txhob tos wb, wb mus tib pliag ntshis xwb wb los. Kuv yawm txiv wb nce loo tsheb ces nrov vwg rov qab mus ti nkaus rau ntawm pab niag hluas nkauj qub. Kuv yawm txiv rov qab taw tes ntshis tias seb koj yuav tus twg lauj tub lauj. Kuv tsis kam li ntag tab sis kuv yawm txiv tias tsis tau na, yuav tsum ob leeg ob leeg thiaj lom zem ho, koj tseg kuv ib leeg xwb na, kuv nim yuav lom zem na. Kuv yawm txiv cia li cab kiag ib niag rau kuv, wb rov qab rau ntua rau tom tsev so, teg pov khawv nkaus rov qab los dua lawm thiab. Yawm txiv rov qab npuaj tes kha tias tus no los haib tshaj tus nag hmo lawm thiab lub tub lub sim neej no. Lub ntiaj teb no tsis tau pom lub cov hluas nkauj yuav mus haib tag npaum li no li tiag. Zaum no ces kuv niag yawm txiv ncawg ncawg kuv tas zog li lawm lauj. Ces kuv thiab kuv niag hluas nkauj wb txawm yog tias twb tsis tshua sib swm npaum li kuv yawm txiv wb los kuv yawm txiv yeej thawb ntiag thawb ntiag tias Kab Lias, ib ntsis noj hmo tag lub no ces kho chaw ntawm txaj qhuav ntawd tub pw na. Pw tom tej tsev so tau poob nyiaj xwb ne. Nej cov me nyuam no mas tsis paub tos qhua li thiab tiag yog. Kuv yawm txiv cas muab kuv niag hluas nkauj cem cem li ntawd thiab. Npaj no ces kuv niag hluas nkauj wb yuav mus qhov twg los yawm txiv tias koj tsij mus mas mus ib pliag los. Yawm txiv tsis hais li lawm lauj. Niam tais cas hais tias neb puas yuav mus dab tsi na? Mus ces ib tug mus xwb, pheej mus ncig ncig kom ib ntsis luag tej pom luag tej tias neb mus ub mus no tsis zoo lauj, lub teb lub chaw yuav hais ho. Kuv yawm txiv tias a, me thau, luag cov me nyuam xab maim no luag loj loj luag lawm na, luag yuav mus qhov twg los luag yeej paub paub kawg na. Luag yuav ua ces tsis yog tias yuav mus pog tim tej tid mas ua, nrug kiag ntawm koj qhov muag xwb ces luag ua lawm mas me thau. Ua cas koj txuj kum yuav mus kav tag npaum li koj ne? Thaum koj zoo li cas kuv thiab koj zoo li cas ces tej me nyuam hais tsis yuav zoo li ntawd thiab las. Lawv mus lawv, lawv loj loj lawm lawv saib xyuas lawv tau lawv tus kheej, lwm hnub tau thiab tsis tau lub neej zoo li cas los lawv thiaj tsis tu siab. Kuv yawm txiv hais kiag li no rau niam tais, niam tais muab kuv yawm txiv cem tias koj tus niag dev ntawm koj yog, koj niam muab muaj plhuav, lwm hnub mas lub teb lub chaw yuav hais koj xwb los mas. Kuv yawm txiv tias hais los hais kuv xwb los mas tsis pub hais koj li los mas. Tej me nyuam lawv yuav mus qhov twg lawv kuj mus lawv thiab los pog, es puas yuav mus txwv tas li tas li xwb. Neeg laus tsis paub dab tsi hlo li, tsis qhaub xeem qhov. Kuv yawm txiv muab kuv niam tais cem cem ces yuav mus dab tsi los kuv niag hluas nkauj wb ces nce loo tsheb cav nce loo tsheb cav nrov vwg yuav tsaus ntuj mas rov qab los txog. Muaj tej hnub ces lub sij hawm nruab hnub tav su xwb yawm txiv hais kuv tias tub, es tav su li no mus puas laib mas? Kuv tias laib ib yam mas, cov niag hluas nkauj ntawd ces 24 xuab moos. Yawm txiv sis tias yog li nrog kuv mus na. Tav su nrig los yawg cia li tias tub, nrog kuv mus ib qho hauj lwm seb. Niam tais cem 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 tias mus dab tsi no los yawm txiv tias hauj lwm ces hauj lwm xwb mas. Wb nrov voog plo ntxhias mus rau nrad yawg thawb ntiag leej tug dua thiab. Wb ces npaum nkaus li rau nto xwb los a, mus rau nrad ces kuv hais tias txiv, kuv mam li them nyiaj mas no los yawm txiv tias tub, kuv mam them, tej niag no xwb tso rau kuv mam li cav kas mas. Wb ces ob hnub peb hnub xwb ces mus kiag rau nrad lawm, kuv los tsev thaj tsam li peb plaub hnub xwb. Kuv niag hluas nkauj twb tsis tau hu kuv mas kuv yawm txiv txawm sis hu kiag kuv tias tub, koj tuaj nrog kuv mus ib qho hauj lwm os. Tej thaum mas kuv niag yawm txiv twb hais kiag kuv niag hluas nkauj hais tias, koj hais kom tub tuaj tub nrog kuv mus hauj lwm os no ces kuv niag hluas nkauj twb hu rau kuv hais tias, kuv txiv hais tias seb koj puas ua dab tsi lawm, yog koj tsis ua dab tsi lawm no ces tuaj nrog kuv txiv mus hauj lwm no as. Kuv paub kuv plaub mob kawg thiab, kuv rau ntua mus txog ntua xwb mas yawm txiv txawm sis tias tub, koj mus ntev dhau lawm os. Mus txog ntua xwb mas yawm txiv txawm sis tias tsuag tsuag wb mus hauj lwm lauj. Ntu no mas niam tais mas ntxub kuv heev lawm lauj, tab sis mas niam tais kuj tsis tau paub hais tias wb mus dab tsi li thiab. Kuv niag hluas nkauj nug kuv tias wb mus dab tsi no los kuv yeej hais tias a, xyov txiv mus txiv dab tsi a. Wb mus txog tod ces kuv nyob hauv tsheb ces txiv mus nrog lawv tham tsuag tsuag wb rov qab los lawm xwb, kuv twb tsis paub thiab. Kuv niag hluas nkauj los kuj tsis paub li thiab lauj. Los mus rau tom qab no tsis ntev xwb thaj tsam li plaub tsib hlis ces kuv kuj yuav kuv niag poj niam lawm. Kuv yawm txiv kuj zoo zoo kawg nkaus li, hais txog kab tshoob kev kos ib puas tsav yam nws ua tsis nyuaj hlo li. Tsuas yog tias sau ob choj nqi mis nqi hno raws li lub teb lub chaw hais xwb. Cov kwv cov tij hais rau kuv yawm txiv hais tias ua cas koj yuav ua yooj yim tag npaum li no, ua ib thaj neeb kho tseem nyuaj zog na. Kuv yawm txiv tias tej me nyuam yuav sib hlub ces koj txawm yuav ua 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 cig nplaim nto ntuj plaws los yog lawv yuav sib hlub ces yeej sib hlub, hos tsis sib hlub ces koj txawm yuav ua pua nyiaj pua kub los lawv yeej tsis sib hlub, lwm hnub nkim zog xwb. Yog lawv yuav sib hlub ces koj ua li ua neeb kho xwb los puas yog hais tias ua ib thaj niag plig ib tug nyuag qaib xwb los yog lawv yuav sib hlub ces yeej sib hlub. Cov kwv cov tij cav cem cem hais tias, Koj mas niam zoo kawg nkaus li tiag. Yuav tsum ua kom pov khawv nkaus es tej vauv thiaj li ntshai yus es thiaj hlub yus tus ntxhais pob. Ua rog ua dig li koj xwb ces luag tias yus tsis muaj peev xwm tsis muaj kwv muaj tij, ua zoo ua neeb xwb ces luag kuj tsis hwm yus. Kuv yawm txiv tias, Nej mas hais li ko, tab sis mas kuv ho tsis hais li ko ne. Yus tus vauv tuaj ua tshoob muab lawv cem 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 tsaws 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 txaus leej twg thiaj yuav xav hlub yus tus me nyuam lawm na. Lawv thiab yus tsis tau ciaj caub dab tsi hlo li, tsuas yog tias tus me nyuam thiab nkawd sib sau ua neej xwb na. Yuav tsum ua zoo zoo rau luag nram ntej nram qab, tsis tau muab coj los lob txog, tsis tau hais txog, yuav sib hlub ces tej lub sij hawm no xwb ntag. Muab me nyuam cem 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 tu siab tag, luag yuav ua cas xav tuaj saib yus na. Kuv yawm txiv xav kuv yawm txiv zaj xwb mas kuv niam tais npau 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 tshaj plaws, cov niag kwv tij los, Ua li ko ces koj ua koj xwb, peb tsis tas tuaj li os. Kuv yuav tau kiag kuv niag poj niam lawm ces kuv yawm txiv ces yeej tab hais tias, Vauv, ob hnub no neb puas muaj dab tsi ua lawm na? Tsis muaj dab tsi ua lawm no ces tuaj nrog koj niam wb nyob ob peb hnub, nco neb kawg lawm. Mus txog ntua xwb mas yawm txiv txawm sib tias, Vauv, tsuag tsuag txoj hauj lwm qub lauj. Yawm txiv wb mus rau ntua dua thiab. Muaj ib hnub txog lub niag caij thaim thaim liaj, ces kuv yawm txiv txawm hu tuaj rau kuv thiab kuv poj niam wb hais tias saib wb puas xyeej me ntsis. Yog tias wb hauj lwm ho sib zog lawm no ces kom kuv mus nrog kuv yawm txiv pw tom liaj thiab thaim liaj ob peb hnub seb liaj puas tag wb mam rov qab los tsev. Kuv poj niam wb mus txog ntua xwb ces kuv yawm txiv wb ncaj qha mus rau tom liaj lawm. Ces kuv poj niam no ces nrog niam tais nyob tom tsev thiab nkawd ho yuav mus cog cov niag yub kab. Ces kuv nrog kuv yawm txiv wb mus pw tom liaj ces hnub ib hnub ob mas niam tais thiab kuv poj niam nkawd tuaj. Tab sis hnub peb mus rau hnub plaub ces kuv poj niam thiab niam tais nkawd txawm hais tias tej zaum tag kis wb tsis khoom tuaj lawm os, wb yuav mus ua me ntsis yub kab na, es neb ua neb lauj no ces neb mam li nrhiav neb mov noj. Kuv yawm txiv tias, Ua ntawd mas nej kav tsij mus ua nej hauj lwm. Hmo no wb pw ces kuv txiv mam li pib tham pem ntag lawm. Kuv txiv mam li pib tham tias, Vauv lauj, hais mas thiaj tseem hais lauj. Tau kuv pheej nyiam nyiam cov niag hluas nkauj thiab kuv pheej ntshaw ntshaw hluas nkauj los thaum koj niam wb na. Koj niam no mas yog niam tij xwb na, ces kuv tij laug tuag ces muab txim rau kuv xwb. Tab sis tij laug los kuj tsis yog tias tij laug txheeb txheeb niam txiv ib plab thiab tij laug kwv tij xwb. Ces kuv tij laug tuag lawm ces lawv txawm hais tias kuv yog kwv thiab ces kom muab txim rau kuv yuav. Thaum ntawd kuv hnub nyoog kuj tseem me thiab thaj tsam li ntawm 16 los yog 15 xyoos ntau, ho kuv niam tij no mas twb li 23 xyoos lawm na. Muab lam txis sib yuav xwb vauv, sim neej no chim siab tshaj plaws. Tau luag hais tias lub ntiaj teb no txoj me kev chim siab ces ntshe chim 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 txog hnub tuag kiag los qhov muag yuav tsis qis. Ho hauv lub siab los ntshe tshuav ib pluaj siab yuav tsis lwj li lauj vauv lauj, chim tiag tiag li ho sim neej no na. Yus ib tug tub hluas na twb tsis tau tham ib tug hluas nkauj hlo li, tsis tau npuab hluas nkauj lub me cev xuas tej me xub ntiag tias kheej loo too, tej me plab mog es su vooj sov so li. Es kuv cia li mus khaws niag niam tij tej niag mis twb nrwg tag, tej niag plab mog twb txej zees lawm, muaj ob tug niag me nyuam lawm thiab na. Es yus twb tsis paub txog tias ntiaj teb no hluas nkauj lub cev zoo li cas. Es yus xav tias ntshe poj niam lub cev ces zoo ib yam xwb, ua cas zaum no kuv mus tham cov me poj laib no mas lub cev yuav zoo heev lawm lauj. Sim neej no kuv xav tias ntshe txhua txhua tus poj niam plab yeej txaij, ua cas cov me hluas nkauj plab tsis txaij yom vauv yog? Kuv tias yog mas. Yawm txiv mas tham tham tej thaum saib saib zoo nkaus cav tsis teem kaus loos thiab, tham tham tej thaum cav ntxim ntxim hlub thiab txaus txaus luag thiab. Wb tham mus tham los ces nws txawm hais tias, Ab vauv, nco dhau lawm, hmo no wb rov qab mus tham poj laib thiab las kab. Ces peb tuaj mus ua teb ua lub niag liaj ntawd no mas nyob rau nruab nrab lawm. Ces muaj ob txoj kev, ib txoj kev lawm no ces mus rau lawm nram uas cov niag poj laib, ho ib txoj kev no ces tuaj pem zos tuaj. Tuaj pem zos tuaj mas thaj tsam li 40 tawm nas this mus rau 50 nas this. Ho mus ntawm wb ntawd mus rau nram poj laib no mas thaj tsam li 30 tawm nas this xwb txog nram cov niag poj laib lawm. Wb tham mus tham los ces kuv yawm txiv chim chim siab tias koj niam laus tshaj plaws li lawm na. Mas twb yog kuv hlub kawg na, yog kuv txhob hlub mas kuv twb yuav niam yau los lawm ntev os vauv. Ces muab saib mas kuv niag niam tais mas yeej laus tshaj li kuv yawm txiv lawm ho deb. Tib tug lub niag plab loj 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 mus kev mas lub niag plab mog mas pob rhawv rheej pob rhawv rheej mas tej thaum nws luag mas lub niag plab tsaws hlawv hlo tsaws hlawv hlo zoo nkaus li lub niag plab yuav poob. Ho nws hais ib lo lus xwb los nws lub plab mas nqa loo nqa loo nqa loo mas daim pob tiab mas nqa loo nqa loo li lauj. Hauv nws ob ceg daim niag pob tiab kiv lees lub niag plab mog loj loj thiab ces hauv lub pob tiab ces txaus kiag ob tug maum npua ua zes hauv yug 10 tawm tus me nyuam los nag yeej tsis ntub li ntag. Ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv tias, Vauv, tham txog li no nco dhau lawm, wb cia li mus tham hluas nkauj mus lawm nram cov poj laib xwb. Kuv tias, Ab txiv, wb niag khaub hlab tag npaum li no hnav khaub ncaws tuaj mus ua liaj xwb as. Yawm txiv tias, Tsis ua cas na vauv na, cov niag tod yus mus hais txog them nqi xwb ces cia li nkag hnav xwb na, lawv twb paub paub wb lawm ne. Wb nyob tom teb ces wb caij lub niag tsheb thais xwb ces kuv yawm txiv tias pes tsawg los kom muaj, muaj tsheb thais niag khaim daws muab coj dhos rau lub niag daj wb mus. Tsam no twb thaj tsam li 9 moos 10 moos lawm, kuv yawm txiv tias mus lig li no puas tau lawm mas, kuv tias tau kawg lawm mas. Wb dhos tsuag tsuag tsheb thais ces wb cia li xa ob tug me lo av li mus ti nkaus nram cov niag hluas nkauj nrad thiab ntag lauj. Hais nqi tsuag tsuag tag nrho xwb ces hmo no kuv yawm txiv tias vauv na, hmo no mas wb pw ib hmos, txhob tham xob qhau li qub lawm, tug tag kis wb mam li mus pem liaj na. Kuv tias ab, tsam ib ntsis wb pw na, tag kis wb tsis hnov thiab thaij liaj tsis tag ne. Yawm txiv tias vauv, tej koj tsis txhob mus quav ntsej kiag, lub neej ntiaj teb qhov no kaj siab rau yus tshaj plaws, kam noj kev haus muab tso tseg tom ib qab thiab, es yuav tsum ua yam yus zoo siab ua ntej ho vauv ho, yam twg yuav zoo siab ua yam ntawd ntag. Wb cia li tiv toj kiag hluas nkauj ces hmo no ces wb coj mus pw ib hmos lauj. Kaj ntug tag kis thaj tsam li 7 moos xwb ob niag hluas nkauj nkawd tawm khiav los mus tsev lawm. Kuv twb tias yuav los thiab tab sis kuv yawm txiv tias vauv, sab dhau lawm. Hmo no ces pov khawv nkaus li lawm lauj, sab dhau lawm ces pw ib pliag thaj tsam li 9 moos tso, muaj zog me ntsis wb mam mus. Pw ib pliag li 9 moos xwb wb mam li caij tsheb thais pib pawg pib pawg pib pawg los tshwm kiag pog pem roob no ntsia nram liaj ua cas xyov sis rauv taws ncho pa lug nrad lawm. Kuv yawm txiv tias vauv, tsis yog leej twg tuaj nram liaj nrad los yog hais tias koj niam nkawd rov qab tuaj na? Kuv tias xyov thiab tiag. Ntshe muaj leej twg tuaj ncaj tej ntawd lawv rauv taws ua tshais noj xwb pob, los yog tias nag hmo wb tua qhov cub tsis tuag tseem ciaj ne. Ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv tias vauv na, yog tias ib ntsis wb mus yog tias yog koj niam nkawd no mas wb dag tias tsheb thaim puas wb mus kho tsheb thaim xwb. Kuv tias aw. Wb ncaj qha los txog nram liaj no thaj tsam li twb 9 moos ntau 10 moos tshuav lawm, niam tais thiab kuv niag poj niam nkawd nyob ob tug niag qhov muag ntsuab xiab tav tho tog rau ub rau no lawm ntag. Wb twb tsis tau nqis tsheb thaim mas kuv niam tais mas yog niag nyaum nyaum thiab khib khib kuv yawm txiv tshaj plaws li os. Niam tais mas yeej tsis pub kuv yawm txiv txav ib taws los yog hais tias nrog lwm tus poj niam tham pem ib tsam ib los li los khib khib yuav ciaj yuav tuag li thiab. Twb tsis tau nqis tsheb thaim mas kuv niam tais txawm siv tias neb ob tug dev ntawm ko neb txawm siv mus dab tsi los na? Ib tag kis no tsis thaim liaj nej mus qhov twg lawm no? Kuv yawm txiv tias ab, me thau laus ua cas yuav mus nyaum tag npaum los, tuaj tom tsev tuaj xwb yuav mus nyaum tag npaum li. Niam tais hais tias es kuv tuaj tom tsev tuaj txog neb twb tsis tau thaim liaj neb tseem mus qhov twg lawm na, qhov cub tuag nti na, puas yog tias neb yeej mus ib hmo lawm? Kuv yawm txiv tias lam tau mus ib hmo na, kaj ntug tag kis no 4 moos ces tsheb thaim puas ces nag hmo wb thaim thaim txog tog tsheb thaim puas ces wb coj mus kho cuab tib ntxo los thaim liaj tab sis mas mus txog tod nplog tau sawv ces pheej tseem sib tos sib tos nplog nyuam qhuav sawv kho tau kiag los no xwb los mas. Niam tais tias puas qhov twg? Kuv yawm txiv tias puas sab hauv na, tsis yog puas nraum no na. Ho kuv niag poj niam no ces kuv niam tais ua heev dhau lawm ces kuv niag poj niam ntsais muag dub doov xwb nws yeej tsis quav ntsej li thiab. Niam tais muab wb nthe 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 wb luag nyuj nyav tshais wb tsis noj tag nrho wb cia li nrov plig plog nram hav liaj lawm. Niam tais tias neb puas tau noj mov na? Wb cav tias wb twb noj tas nplog lawm. Tab sis mas tshaib plab tsis tshaib plab li lauj, hnub ntawd thaim liaj mas tsheej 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 xwb mas. Nrog hluas nkauj pw ib hmo thiab ntshai ntshai tsam zoo nkaus li lub ntuj cia li yuav tawg tsis tau pw lawm mas phov siav ciaj phov siav tuag. Wb mus thaim liaj mas hauv caug mas laim mos nyoos xwb, kuv yawm txiv cav khav ntxhias tias ua li no niam tais thiaj tsis paub. Thaim kiag thaj tsam li 30 tawm nas this xwb ces yuav tsheb thaim muab yus luag rau ub rau no, npej tsheb thaim mas tsheb thaim muab yus fiav mas pov pes rhees ko taw mas nqa loo nqa loo nplawm quav dev ntias xwb. Kuv niag yawm txiv cia li tias vauv tsis khwv lawm, wb mus noj me ntsis mov tso tshaib plab dhau lawm. Twb tsis tau tav su, thaum xub xub thawj niam tais hais tias kom noj mov, wb cav hais tias tsis noj no lauj. Thaim tib pliag ntshis xwb txawm siv plab quaj qig qug txawm siv los nrhiav mov noj, niam tais tias ne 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 ne, neb twb tias neb noj mov tag lawm ne. Kuv yawm txiv tias noj mas noj, tab sis mas noj fawm xwb ces ntshe thaum fawm xob tuaj ces tsau plab, fawm nqig tag ces rov qab tshaib plab lawm tiag. Kuv thiab kuv niag yawm txiv wb ces nrhiav rhuav lub sij hawm kuv yawm txiv muab kuv cab mus tham poj laib xwb. Hnub no no ces kuv niam tais npau taws lauj, kuv niam tais cia li muab kuv yawm txiv cab mus tsev lawm, tseg kuv thiab kuv niag poj niam wb pw zos liaj. Rov qab los mus tom qab no tsis ntev thiab ces muaj ib zaug kuv niag niam tais ntawd nws cov niag neej tsa tuag, ces kuv niam tais yuav mus saib lawv thiab mus ua hauv qhua kom kuv yawm txiv mus, tab sis kuv yawm txiv tias hauj lwm muaj ntau. Ces sib neej tsa los twb tsis yog tias txheej txheeb thiab, tsuas yog tias neeg sib paub ntawm nej xwb ces koj mus, tsam kuv nyob hauv vaj hauv tsev thiab saib me nyuam yuav pub qaib pub npua, yuav mus ua liaj ua teb ces koj mus tsuag tsuag. Niam tais hais li cas los yawm txiv cav niam nquag nquag, yawm txiv tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev ntau, niam tais kuj cav zoo siab thiab tso siab tias yawm txiv nyob hauv tsev lawm ces nws mus nrog lawv pam tuag saib neej tsa ib hmos mam rov qab los. Niam tais nyuam qhuav nrog lawv caij tsheb tshwm plaws pog tim ntug zos ploj ntais pog tim ntug roob xwb, kuv yawm txiv txawm sis hu kuv tias vauv, koj puas nyob tsev? Kuv tias nyob kawg mas txiv, muaj tsi? Yog tias yog nyob tsev lub no ces kuv tuaj tom koj ib pliag. Kuv tias aw. Tib pliag ntsis thaj tsam li peb plaub xuab moos xwb yawm txiv caij tsheb nrov vwg tuaj txog ntua lawm lauj. Yawm txiv hais kuv tias, Vauv, nrog kuv mus ib qho hauj lwm. Kuv tias, Mus qhov twg? Mus ces mus xwb mas. Kuv yawm txiv cia li hais rau kuv niag poj niam tias, Kab Liam, koj nyob tsev os, es kuv coj vauv mus hauj lwm ib pliag kuv los. Kuv niag poj niam tias, Aw. Wb nce kiag tsheb, kuv nim xav tias ntshe kuv yawm txiv muaj ib qho hauj lwm tseem ceeb yuav mus ub mus no, yuav nyuj yuav twm los mus saib liaj saib av. Nce kiag hauv tsheb xwb yawm txiv txawm sis hais tias, Vauv, ntawm nej no ne puas muaj hom ntawd mas? Kuv xav tias ntshe yog yuav nees haus, kuv tias, Hom twg? Ho wb ib txwm mus xwb mas. Kuv tias, Txiv, muaj kawg mog. Hnub no ces kuv yawm txiv wb mus rau ntua ces kuv yawm txiv tuaj txog mas twb thaj tsam li ntshe 5 moos lawm. Txog ntua tib pliag ntshis xwb mus saib kiag hluas nkauj nthawv nthav tas nrho, yawm txiv txawm tias, Vauv, koj tuaj tus twg? Kuv tias, Txiv, koj xav seb koj tuaj tus twg mas. Yawm txiv cab kiag tus zoo nkauj zog rau yawm txiv lawm ntag lauj, yawm txiv cab kiag ib tug rau kuv thiab. Yawm txiv hais rau kuv tias, Vauv na, hmo no mas wb pw tib hmo kaj ntug tag kis mam mus. Kuv tias, Pw ib hmo ntag. Yawm txiv tias, Pw ib hmo ntag, koj niam tsis nyob lawm, koj niam mus pam tuag tom neej tsa lawm. Hmo no ces wb pw ib hmo kaj ntug tag kis mam mus kom pob pob khawv, kuv mam li hu rau Kab Liam. Kuv niag yawm txiv txawm sis hu kiag xov tooj rau kuv niag poj niam hais tias, Kab Liam, vauv nrog kuv mus hauj lwm lawm na, mas tej zaum hmo no wb yuav los tsis tau, kaj ntug tag kis pom kev seb wb los puas tau. Kuv niag poj niam tias, Aw. Yawm txiv hais lawm mas poj niam tsis pom qab tib li cas tag nrho. Wb ncaj qha mus txog tsev so, lub tsev so twg los lub puv tag lawm lauj. Nyob rau ntawd kuj tsis muaj ntau lub tsev so thiab, nrhiav nrhiav mus txog ib lub niag ces tshuav tib hoob lawm xwb. Ces kuv niag yawm txiv txawm hais rau kuv tias, Vauv, tshuav tib hoob lawm xwb ces peb sawv daws pw tib txaj xwb na. Kuv tias, Ab txiv, seb li koj tsis khwv ces koj pw xwb mas, koj pw xwb tso, kuv mam li xa niag no rov qab, kuv mam li pw hauv tsheb tos koj xwb. Ces niag no lub no ces poob nyiaj me ntsis ntag, tab sis mas kuv xa niag no rov qab, koj pw kuv mam li pw hauv tsheb tos koj. Yawm txiv tsis tseev li ntag lauj, pw sawv daws pw tib hoob xwb ntag. Ces nyob rau lub caij no no ces kuv yawm txiv noj noj tshuaj uas tawv nruj lawm, yuav mus tham poj laib thaum twg xwb mas kuv yawm txiv twb hais kuv tias, Vauv, nrhiav tshuaj na. No ces kuv yeej npaj tshuaj tawv nruj rau kuv yawm txiv tib si lawm lauj. Ho kuv ces kuv hluas kuv cav khav tias kuv tsis noj no. Yawm txiv muab kuv yuam kom peb cia li pw tib hoob xwb, kuv tsis kam li los yawm txiv tias tsis tau, kom tsis pw tib hoob xwb ntag ho. Sib phov sib phov ces peb mus pw lub niag txaj kuj sis li tias dav tsawv thiab, peb plaub leeg pw kiag saud ces teeb tua kiag tseg lub niag teeb hauv hoob nab ntsa li tuaj mus xwb. Nyuam qhuav mus txog ntua hauv xwb, ob niag poj laib lawm no ces nkawd yog poj laib lawm, nkawd noj tau lawm. Ho yawm txiv los ntaus tau ntxhib thiab ces yus yog vauv ces phem thiab zoo los yus tsis xav thwm yus tej me pob tw rau yawm txiv pom tsam ib ntsis. Yawm txiv pom tias, Ub, ua cas niag vauv no pob tw ua kev li, pob tw ua kev txhab ua pob tag npaum, caws pliav nplawg pes ntiag, ua cas kuv niag ntxhais ho nyiam ne? Ib qho ntxiv los yus twb tsis xav kom yawm txiv hnov yus ua pa hlob pa yau tej thaum cia li ua tej lub me suab txawv txawv tsam ib ntsis yawm txiv xu siab coj yus niag poj niam muab yus nrauj. Kuv tsis kam li ntag, tab sis yawm txiv yuam ntiag yuam ntiag ces peb cia li mus pw tib txaj plaub leeg. Ces ob niag hluas nkauj no ces tuaj nruab nrab, ho wb ob leeg no ces tuaj ob sab. Ob niag hluas nkauj los tsis kav hle khaub ncaws liab qab ploog, kuv yawm txiv ces hnav kiag lub niag xab lis lawm xwb. Ho ob niag hluas nkauj no los liab qab ploog npua phuam lawm xwb, ho kuv ces kuv tsis kam hle khaub ncaws los. Kuv yawm txiv tias, Vauv, hle khaub ncaws ho. Kuv tias, Txiv, kuv niag tsis tshua swm es kuv pw li no. Nyuam qhuav pw kiag xwb yawm txiv noj kiag ib lub tshuaj thaj tsam li 15 nas this xwb ces yawm txiv txawm sis tias, Vauv, pib lauj, vauv lauj, pib hauj lwm lauj. Kuv tias, Txiv, koj pib mas. Kuv yawm txiv nkawd ces nkawd do nkawd lauj, npib npib npoo npoo npib npib npoo npoo npaum nkaus li lawv hu nkauj puag nram tej ua concert xwb, ntiaj teb no tsis quav ntsej leej twg kiag. Niag poj laib los ua yuav nyiaj thiab xwb ces nws ntsaj i i a a mas yuav muaj ceem tsis muaj ceem kuv thiab ib niag nyob rau ntawm ib sab wb ces wb pw cuag tuag kuv ces tshee tshee tshee, kuv xav tias npaj no ces kuv plig mus thawj thiab tag lauj, tsis tshuav plig li lawm lauj. Nrov nphoos tas nrho xwb kuv yawm txiv tias, Vauv, pib koj li hauj lwm mas. Kuv tias, Txiv, ib pliag tso. Tib pliag ntshis thaj tsam li 30 nas this 40 nas this xwb yawm txiv txawm sis rov qab tias, Vauv, tsuag tsuag pib lauj. Yawm txiv txawm sis rov qab npaum li qub lawm thiab ib ntsug twg yawm txiv noj tshuaj mas yeej xa do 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 ntshe ze li 30 nas this los 25 nas this mam li tiav ib ntsug. Hmo no ces kuv yawm txiv thiab niag hluas nkauj ntawd ces phov ib hmo ib hmo kuv ces tshee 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 niag poj nplog npuab kuv ces yeej ua tsis tau ib yam dab tsi hlo li. Kaj ntug tag kis thaj tsam li 4 moos lawm lauj. Kuv yawm txiv hais kuv tias, Vauv, ua cas koj pheej tsis phov li na? Kuv hais rau kuv yawm txiv tias, Ub, txiv, xyov ua cas li tiag, hmo no zoo nkaus li kuv tuaj tsis tau li a. Kuv yawm txiv hais tias, Yog koj tuaj tsis tau lauj no ces muab koj niag ko kuv ib npag thiab soj thiaj tsim nyog them nyiaj. Kuv tias, Tuaj kuj tuaj tiag. Kuv niag yawm txiv cia li rub ntiag niag uas kuv muab puag pw ntawd txav kiag rau sab tod, thawj ntiag niag tod los rau kuv, kuv yawm txiv npawv nphoo npawv nphoo mas ntawd quaj nrov tsis nrov ntsaj qw ntsaj qw ntsaj qw mas, yawg hais lus Meskas ib kuag ib kuag mas ua yes ua no ua yes ua no my god my god xwb, poj daum xwb tab sis tsis kav hais tias xa lus Meskas ib kuag ib kuag. Tag nrho xwb ces kuv txiv ncoj ces nciag zoo nkaus li cov poj qaib uas sawv kiag nram hav tshauv pw da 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 av puag puag paj av sawv tsees xwb mas ncoj ces yeeg mas ua nws av zeeg tshaw. Hmo no ces kuv mus xyuas qhuav tib hmo xwb kuv yawm txiv tau kiag ob tug tib hmo, kuv yawm txiv haj tseem muaj siab tshaj qhov qub thiab. Kev los mas kev npuaj teg mas vauv, haib tiag tiag, koj tsis paub mas tus no mas muaj ceem tiag tiag. Kuv yawm txiv ces npuaj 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 kuv yawm txiv lub hauv caug mloog mas zoo nkaus li pob txha twb xwb pleb tag li. Rov qab los rau tom qab tsis ntev no thiab muaj ib zaug, ces muaj ib co niag Hmoob nyob puag pem toj siab mas cov Hmoob ntawd no mas yog kuv yawm txiv lawv cov phooj ywg thiab lawv ib txwm ua luam ua ke. Ces lawv txawm hu rau kuv yawm txiv hais tias lawv muaj ib co khoom zoo es kom kuv yawm txiv mus saib seb kuv yawm txiv puas nyiam. Yog nyiam lauj no ces kuv yawm txiv pab tiv toj thauj ke seb puas tau me ntsis nyiaj. Kuv yawm txiv txawm hais kuv tias vauv, koj ua kuv luag wb mus. Kuv tias aw. Ces npaj no no mas yeej yog mus hauj lwm tiag tiag ces niam tais kuj tsis tshua hais li cas thiab. Lub caij no mas niam tais yeej tsis tau paub hais tias wb tham hluas nkauj li. Wb ncaj qha tib hnub tsaus ntuj ntais ti nkaus pog pem Hmoob zos nyob rau pog pem npab nauj xwb lauj. Lub me zos tsis loj thiab tab sis mas me nyuam hluas nkauj coob coob kawg nkaus li ces txog ntua xwb noj hmo tag nrho, kuv yawm txiv txawm hais rau kuv tias vauv, wb mus tham hluas nkauj lauj. Kuv tias ab txiv, teb chaws no xyov puas muaj hluas nkauj kam tham yuav. Muaj xwb los mas. Kuv thiab kuv yawm txiv wb nqus ceg dev hlo noog kiag nws tswv tsev hais tias puas muaj hluas nkauj thiab poj nrauj poj ntsuam, lawv qhia kiag ntag lauj. Ces kuv lub no ces kuv mus tham ib niag hluas nkauj, ho kuv yawm txiv no ces mus tham niag poj nrauj. Tham hmo ntawd xwb ces kuv yawm txiv twb tau nrog nws pw lawm lauj. Ces niag hluas nkauj nyob rau pem toj siab mas yeej muaj ntsis yooj yim thiab. Yog tias yus tawv txaus ces yus nkag kiag mus nrog nws pw hauv txaj xawm npais di li ntag. Ces hmo ntawd xwb ces kuv yawm txiv twb nrog niag poj nrauj ntawd pw ib hmo tag kaj ntug tag kis. Ces pheej muaj ib niag me nyuam ntxhais saib tus kheej mas tej zaum muaj hnub nyoog thaj tsam li 13 xyoo xwb. Neeg me me aiv ntag tab sis mas ntawm nws tus kheej no ntshe twb muaj hnub nyoog li 17 18 xyoo lawm. Nws mas nws pheej nyiam nyiam kuv yawm txiv tas zog, pheej thab kuv yawm txiv li ub li no, kuv yawm txiv nrog nws tham los nws tsis kav hais tias plees plees mas zoo nkaus li cov me nyuam nas nkais mas nrov kuav nrov kuav xwb, tsa tw ntshua rau ub rau no me kwv tw mas yoj yawg yiag. Ces niag poj nrauj mas pheej zov rawv kuv txiv thiab, ces kuv yawm txiv pheej tsis tau ua kaj tham niag hluas nkauj ntawd li lauj. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv muaj ntsis taj thiab kuv ntshai ntshai kav cees ces kuv niag ces kuv lam tham xwb kuv twb tsis deev. Rov qab los rau hmo thib ob thiab ces kuv yawm txiv rov qab mus nrog niag poj nrauj pw lawm. Kaj ntug kiag tag kis xwb mas niag me nyuam ntxhais ntawd twb rov qab tuaj thab kuv yawm txiv ntag lauj, ua cas nag hmo tsis los tham peb na? Nej es nej saib peb, nej niam saib peb tsis zoo nkauj nej tsis kam nyiam peb, nej mus tham cov nej nyiam nyiam xwb es yog. Pheej thab kuv yawm txiv tas zaj tas zog los mus rau hmo thib peb lawm. Ces hnub thib ob hnub thib peb ntawd no mas kuv twb hais kuv yawm txiv hais tias khoom tsis zoo no ces wb los tsev. Kuv yawm txiv hais kuv tias vauv, txhob maj, niag me nyuam ntxhais hluas nkauj me me aiv ntawd na, hnub nyoog 12 13 xyoo ntawd thab thab kuv nyiam nyiam kuv, wb pw ib hmo ntxiv, kom kuv muab nws deev hmo no kom nws tuag kiag, kaj ntug tag kis wb ev nruas pam nws tib si wb mam li mus tsev mas. Mus kuv muab nws deev kom nws siav tu nrho, wb nrhiav txiv qeej txiv nruas ev nruas pam nws khov khwb kho nrhiav tshwj kab nrhiav tej me kav xwm tib si tiav tiav, muab nws tsa nees tas wb mam mus tsev koj tseb os. Kuv tias txiv, puas yog theem qhab ko mas, tej zaum nws lam me xwb tab sis mas nws yees loj lauj. Kuv yawm txiv tias koj saib mas, kuv tib teb rau mas nws siav tu nrho ntag na. Hmo ntawd sib phov sib phov ces kuv txiv mus nrog nws pw tib tag hmo kaj ntug tag kis cuab tib ntxo pom kev txoog xwb. Tus niag me nyuam hluas nkauj txawm sib tuam phov ntws nqa pob niag mov thiab ib qho niag zaub tuaj cev kiag rau kuv yawm txiv tias neb yuav mus tsev tsis muaj dab tsi rau neb qhwv mov su, qhwv tau ib pob nyuag mov qhuav xwb neb nqa ib chim neb tau noj. Kuv txiv mas txaj muag tsis txaj muag li, txais kiag tau pob mov xwb muag vauv. Kuv hais kuv yawm txiv tias txiv, es koj twb hais tias hmo no koj nrog nws pw na, koj ua kom nws tuag kiag wb hu txiv qeej txiv nruas thiab koj ev nruas pam nws tag wb mam mus no ne. Kuv yawm txiv tias vauv, tsis raws li siab xav li os. Koj puas paub na, ntshe nws haj tseem yuav pam yus. Yog nws txhob tig cev ces kuv twb nqis tsis tau saum nws plab, nws lam me xwb tab sis hu, yees loj kawg. Kuv ces npleg tawm tag nrho li ho vauv ho. Kav tsij mus, nyob ntev tsam ib ntsis nws tau ev nruas pam yus. Yawm txiv wb los lawm mas kuv yawm txiv mas seev yees niaj hnub taij kom wb rov qab mus lawm pem toj siab xwb, ua cas yuav mus seev yees kho siab zim li. Kuv hais kuv yawm txiv tias txiv, tsuav tsam ib ntsis mus pem ntaus na, lawv ev nruas pam wb ho. Kuv yawm txiv luag luag. Kuv thiab kuv yawm txiv wb ces ib sij ib ntsug li lauj. Ua zaj tag nrho xwb mas txawm siv pib loo zaj thiab. Thaum no ces kuv yawm txiv lub siab ces liab khiav lawm xwb ntag lauj. Ces nyob rau ntawd tsis ntev thiab ces nyob rau ntawm kuv yawm txiv lawv lub niag zos ces lawv txawm tuaj qhib tau ib lub niag hab npias nyob tsis deb ntawd. Ces kuv thiab kuv niag poj niam wb mas yeej mus nrog yawm txiv nkawd nyob ntaus xwb, tsis muaj leej twg pab nkawd ua hauj lwm ces wb pheej mus nrog nkawd nyob ntaus xwb. Muaj ib hnub ces kuv yawm txiv txawm hais tias, Vauv, nrog kuv mus hauj lwm os. No ces hnub ntawd wb caij lub niag tsheb cav lawm. Wb tawm plaws ces wb txawm mus tham tau ob niag hluas nkauj Hmoob ntag lauj. Wb yaum kiag ob tug hluas nkauj Hmoob kom nrog wb mus haus npias lawm pob saum lub me nyuam roob saud. Wb tseem cav coj ob tug me hluas nkauj ntawd tuaj haus npias saum lub me xa las npias saud qhuas qab qhuas tsau tab tom tham tias ib chim haus haum xeeb es kom mus nrog pw. Kuv yawm txiv khaws ib tug ho kuv khaws ib tug, wb ob yawm txiv mas ua tau xu siab tshaj plaws kiag li, ntiaj teb no tsis muaj leej twg ua xu siab npaum wb. Kev haus npias kev tsuab, kev haus npias kev khawm, kev haus npias kev rub los hnia mas ntiaj teb no tsis nco qab tog twg tag nrho lauj. Xyov yog leej twg txawm sim mus qhia rau kuv niag poj niam thiab niam tais nkawd hais tias wb tham hluas nkauj saum roob no. Wb nyuam qhuav mus nyob tau thaj tsam li ib nyuag xuab moos ntau xwb, tseem tab tom haus npias thiab xaj khoom ntau coj los noj qhuas qab qhuas tsau tas zog. Ua cas kuv yawm txiv tib lam muag rau nram ib tsev kev pom yim pliag nrad, kuv yawm txiv tso plhuav niag hluas nkauj tseg thiab hais kiag rau kuv tias, Vauv, ua cas kuv saib yim pliag nrad zoo nkaus li Kab Lias thiab koj niam nkawd ne? Kuv tias, Pom tiag mas yawm txiv, tiag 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 os, saib os. Tshwm plaws tsem kev pem toj, yog kuv niag poj niam thiab niam tais tiag tiag lauj. Yawm txiv tias, Vauv, koj niam nkawd tuaj nrad lawm, tuaj tsuag khiav lauj. Wb tuam phov ntws txog kiag nram qab tsib taug, ob niag hluas nkauj twb tsis tau paub plaub mob dab tsi hlo li, nkawd tseem nyob ob tug me hloob lawm saud. Wb mas khiav npaum nkaus li mag nkawj plev, tshuav lub niag tsheb cav nyob pem thiab. Kuv hais kuv yawm txiv tias, Txiv, tseem tshuav lub niag tsheb cav nyob pem as, niam nkawd tuaj pom lub tsheb cav ces nkawd yeej paub tias wb nyob no tiag. Yawm txiv tias, Vauv, qhov koj tsis txhob rawm maj quav ntsej, wb kav tsij nkaum kom wb tus kheej dim xwb tso na, mam li keb tom qab. Nyob rau ntawd nram hav ces muaj ib koog niag paj dawb thiab, kuv thiab kuv niag yawm txiv wb nrov ruag nkaus kiag nram xyu niag paj dawb nrad, ces sab nram ub ces ho muab laj kab xov tag lawm thiab lauj. Wb mus nkaum kiag nrad ces poj niam tuaj txog ntua xwb, kuv niam tais mas ua heev tsis heev li lauj, lub niag tsheb cav nyob pem ces kuv niam tais hais kiag rau kuv niag poj niam, Kab Lias, koj txiv nkawd nyob qhov no kawg lawm mas, lub niag tsheb cav twb nyob qhov no ne, nej nyob qhov twg lawm na? Los mus noog lawv hauv ces ob niag hluas nkauj tsis paub plaub mob dab tsi hlo li, ob niag hluas nkauj ua tug tsis paub li thiab ntag lauj. Wb tshee nram hauv paus paj dawb, kuv yawm txiv tias, Vauv na, ciaj tib tuag los tsis tawm li ntag na, ciaj twb ciaj tuag twb tuag nkaus nram no kom koj niam nkawd rov qab mas wb mam tawm os. Kuv tias, Kuv tias tab sis mas nkawd twb pom lub tsheb cav lawm ces ntshe nkawd yeej tsis rov qab li os. Yawm txiv tias, Nkawd qw qw ib ntsis txaus ces nkawd yeej rov qab xwb lawm mas, ob niag tsov tom ntawd nyob twj ywm. Kuv niam tais thiab kuv poj niam, kuv poj niam mas tsis tshua qw ntag, tab sis mas kuv niam tais mas ua heev tsis heev, xa plab mog mas pov rhawv rheev nthe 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 ob niag hluas nkauj pem. Ob niag hluas nkauj tias, Wb tsis paub lawm, wb tuaj noj wb zaub mov no wb tsis paub a. Tab sis mas ho muaj plaub lub tog thiab plaub lub niag khob npias nyob rau saud. Ces niam tais tias, Yuav tsum nrog neb zaum xwb ntag, twb muaj khob nyob qhov no thiab twb muaj tog nyob qhov no. Los ob niag hluas nkauj ntawd tsis lees hlo li thiab, ob niag hluas nkauj ntsej muag tuag es tsis quav ntsej ntuj teb tog twg. Kuv niam tais nthe nthe nthe, kuv niam tais hais rau wb tias, Nej yuav los tsis los na? Tsis los kuv txawb pob zeb tuaj kom neb taub hau tawg ntawm ko na. No los wb pliab qis qis hauv hauv paus paj dawb. Thaum ntawd ces kuv niam tais npau taws ces yuj pob zeb rig rig ruag ruag ke yuj ke nthe ke yuj ke nthe, Neb tawm los ces tawm na, tsis tawm mas kuv ua kom neb ntshav txaws txua nram ko ntag. Kuv mloog thaum ntej kuv yawm txiv twb hais rau kuv tias, Ciaj twb ciaj tuag twb tuag vauv, txhob tawm mus kiag. Ua cas pob zeb nrov dum dam pem tuaj ze zus nrov rhuaj pem nrov rhuaj nrad tib teg ntawm tej pob tw sawv tsees tib teg ntawm xub ntiag ceeb thiab plhaw. Tos nco xwb kuv yawm txiv txawm sis tias, Pog me thaub, koj ua ntsej muag plhus na, ib ntsis raug kuv taub hau los ntshav ces koj tus koj pom dab ntag ho. Thaum ntej mas kuv yawm txiv twb hais rau kuv tias, Tawm na vauv na, ciaj twb ciaj tuag twb tuag. Ua cas tos kuv nco xwb kuv yawm txiv txawm sis thov lo lus tias, Koj ua ntsej muag plhus kuv taub hau to ces koj pom dab ntag ho. Wb cia li tawm ob tug niag ntsej muag txaj muag tsawv, kuv yawm txiv tias, Vauv, muab, koj niam ua heev dhau lawm, nkaum ntau tsam ib ntsis saum no taub hau los ntshav, tsov tom dab ntawd tsis paub hais tias yus yog nqaij thiab los ua cas yus ua cuag li tiag. Wb cia li los ob tug niag ntsej muag thim xem daw ces kuv niam tais pom dheev tias wb tawm nram hauv paus paj dawb los ces kuv niam tais nthuav dab lag pem tuaj, ua yuav ua heev tsis heev li mas los txog kiag kuv yawm txiv mas tuav nkaus lub me qe ntsej rub mas kuv yawm txiv tias, Tso las, ua cas txaj muag li tiag, neeg nyob neeg coob li coob tej no tsis paub txaj muag li poj niam dab tsi tsis paub cai nyob twj ywm tim tsev los txog muaj dab tsi mas tham lawm pob. Los niam tais tias, Koj paub paub txaj muag li yom, koj paub paub txaj muag cas koj ho ua na? Yog koj paub txaj muag npaum ko ces koj kuj txhob ua, koj yeej xav xav txaj muag li koj thiaj li ua tiag. Niam tais ces muab kuv yawm txiv do ntaus pij pij pooj poog, muab lub niag tsho dua nws khawm tsho mas poob pawg pes lug. Kuv yawm txiv nthe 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 nthe, nkawd caij kiag ib lub niag tsheb niam tais ua heev hlo rau. Thaum no mas niam tais kuj tsis cem kuv thiab, ho kuv niag poj niam no los nyob tib tug hloov lawm saib peb xwb. Hnub no los txog tsev ces niam tais ua heev li heev lauj, niam tais ncaj qha mus rau pem hlob hais tias, koj cia li mus pem hlob, kuv coj koj mus rau hlob hais na. Kuv yawm txiv tias, koj tsis txaj muag los ua cas na, tej nyuag hauj lwm no xwb koj tseem mus kom hlob hais li cas thiab na. Hais li cas los kuv yawm txiv tsis kam mus pem hlob li ntag. Tib pliag ntsis xwb ces kuv niam tais hais kiag hlob tuaj txog lawm ntag lauj. Niag hlob tuaj txog ntua ces hlob txawm hais rau kuv yawm txiv tias, txiv ntxawm, ua cas na? Kuv yawm txiv tias, tej niag poj niam ko hlob, muaj laij dab tsi niag poj niam ces pom tsis tau lus ib qho ua dab tsi mas chim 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 ces npav quaj npav foom npav kom lus tus hais xwb los mas, me me aiv xwb los ua kom loj. Niam tais mas ua heev tsis heev mas koj tus koj tiag me me aiv na, no me me rau koj ne yom, ces kuv ua rau koj saib seb. Kuv txaj muag lawm lauj. Thaum no ces kuv yuav nyob los ua tsis khwm, yuav mus los tsis zoo lawm thiab lauj. Kuv yawm txiv rau kuv tias, vauv, nyob twj ywm txhob quav ntsej kiag, koj niam nws phov phov txaus nws yeej tsum nws xwb na. Hlob tuaj txog hlob hais tsis tau ib los li cas hlo, hlob cia li hais tias, ua no mas niam ntxawm, li cas los ua tib zoo sib hais thiab. Yog me me xwb no ces txhob ua ncha teb ncha chaw txaj muag rau lub teb lub chaw. Nej yog ob tug twb muaj lub neej ib nyuag tsheej luag zog peb twb cia siab rau nej xwb na. Es yog nej tseem ua dog ua dig thiab ces lub teb lub chaw hais nej ces peb sawv daws ces mag lawv luag tas tus ntag. Ho hais rau kuv yawm txiv tias, txiv ntxawm na, ua dab tsi los ua tib zoo saib thiab, yus yog txiv. Es lub me neej no ces paub tias poj niam niag siab luv luv ces li cas los yuav tau ua na. Niam tais mas chim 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 zaum tib tug dig ncauj xiav xiab tsis ua ib yam dab tsi hlo li lawm ntag lawm thaum no na. Ces nyob rau hmo no no ces kuv poj niam wb pw pw txog ib tag hmo, kuv cav xav tias ntshe kuv poj niam yuav tsis ua cas lawm lauj. Pw txog ib tag hmo ua cas kuv hnov tib npaws ntawm kuv sab tav nrov nrhawj, kuv mloog zoo nkaus li kuv ib tug tav rho kiag lawm. Kuv tsim dheev nruab dab ntub los kuv poj niam quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij. Kuv tias ua cas rau koj, koj yuav mus npawm kuv mob tag npaum no tsam no koj tseem quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij ko na. Kuv poj niam muab kuv ntaus pij poob pij poob pij poob pij poob, kuv tias ua cas rau koj na. Kuv poj niam tias mob siab dhau li lawm. Kuv tias mob siab qhov twg na? Mob siab qhov pas tas txiv neb mus los mas. Kuv es pas tas es twb tsam no lawm koj tseem mob siab li cas na? Twb ib hnub tsam no lawm es tsam no tseem mob siab yog ua cas na? Kuv poj niam quaj luag quaj luag quaj chim quaj chim tias pas tas mas yeej mob siab tshaj plaws tab sis mas pom niam ua heev dhau lawm ces cia li yoob tag tsis nco qab mob xwb. Tsam no mam li los pw xav ua cas yuav mob siab tag npaum li no li. Kuv poj niam mas tuam pij pij poog poog mas muab kuv ntaus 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 ntaus, kuv yawm txiv sawv los tias ua cas na Kab Liag? Kuv niag poj niam cia li tsis hais lus li lawm lauj. Kuv tias txoj kev quaj quaj muaj plhuav, seb koj yuav teb li cas rau txiv na. Quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij koj ntag, koj yuav hais li cas ces hais rau txiv lawm pob, nej ob tug ko mas ib nqa ib nqa ib nqa xwb na. Nyaum tsis nyaum li hmo no mas kuv tsis tau zoo ib tug dab ntub, thaum no ces nws tsis quaj li ho tab muab kuv de tas zaj tas zog mas tom nrhij nrhij nrhawj nrhawj xwb. Wb sib thawb sib thawb kaj ntug tag kis kuv tej me caj npab tej me tav mas hwb ywg dub nciab mas tsis zoo saib hlo li, kuv da dej ces tsis kam hle tsho tag nrho. Hmo no ib hmo kaj ntug tag kis noj tshais kiag xwb ces kuv yawm txiv lawv cog tau ib thaj niag teb qos thiab ces peb yuav mus khawb qos. Noj tshais ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv poj niam thiab kuv thiab niam tais hais tias peb mus khawb qos. Ua tshais ntim su tsuag tsuag kuv poj niam ntim kiag su tau saum tsheb thais lawm, kuv niam tais tsis mus li ntag lauj, nyob tib tug ris ncauj xiav xiab plab mog mas tshee mos nyoos xwb. Kuv yawm txiv tias npaj na, npaj peb mus khawb qos na no los kuv niam tais tias tsis thab thab li ntag, lub neej no tsis xav khwv li lawm, khwv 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 yuav tuag yuav tuag, los tsis txaus tej niag laib muab coj mus liab tej niag hluas nkauj ua dog ua dig kiag. Kuv niam tais mas khwv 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 twb tsis tau haus ib tug ib hwj me pes xij txias txias, twb tsis tau noj ib khob me ke lias, twb tsis tau yuav mus noj ib tag fawm tom tab laj ntshai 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 tsam nyiaj tag. Tab sis mas tus niag txiv liam txiv laib tsis paub txuag nyiaj, khwv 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 los niag txiv muab coj mus liab hluas nkauj tag xwb, ces kom leej twg liab ces leej twg mus khwv ntag. Ces kuv yawm txiv txawm tias li ntawd mas, yog kuv khwv khwv kuv coj mus liab liab hluas nkauj ces kuv mam li mus khwv os. Kuv thiab kuv niag poj niam thiab peb peb leeg cia li nce kiag saum tsheb thais, tsheb thais tawm plaws lawm xwb mas kuv niam tais mas txawm sim nthuav daj lag kev quaj kev foom npaum nkaus li poj qaib tsuab me nyuam plis tuaj nrov voog. Nce loo saum tsheb thais mas ua heev tsis heev rau kuv yawm txiv, koj yuav tuag thiab los koj mus koj tseem tsis tos kuv thiab sas? Koj tsis tos kuv mas kuv tuaj txog tom teb mas kuv kom koj txhav qob zog ntag hos. Kuv yawm txiv luag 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 kuv niam tais, kuv yawm txiv tias ne, thaum luag kom mus cas ho tsis mus es yus twb hais tias yus tsis mus no ne, yus twb hais tias yus khwv khwv los tsis tau noj ces yus nyob yus no ne, ces luag kuj cia yus nyob es tsam no luag mus ces yus ho nthuav daj lag caum thiab. Niam tais mas quaj dhi dhi dhu dhu dhi dhi dhu dhu, peb mus txog tom teb muab tsheb thais tso rau pem kev no. Peb mus khawb qos lawm, yawm txiv tias mus peb mus khawb qos seb yuav khawb thaj twg thiab yuav khawb uas kab twg tuaj. Kuv niam tais tsis quav ntsej li ntag li, zaum kiag hauv av pua luaj tib tug ntsej muag xiav xiab tshuab ntswg plig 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 kev quaj kev ntsawm av li ntag. Kuv yawm txiv tias peb mus khawb qos na has koj tseem quaj ib tsam muaj ib lub hnub koj no los nws tias kav tsij khawb khawb lawm, yuav khawb ces nej khawb nej xwb. Kuv li kuv cav tsis muaj nqis dab tsi lawm. Ib hnub twg yeej paub hais tias nej yuav yuav tus tshiab, yuav muab peb nrauj, lub neej no tsis khwv li lawm ntag, nyob noj kom txog lub sij hawm tuag kiag. Kuv yawm txiv tias li ntawd mas no ces koj nyob koj, peb mus khawb qos nrad lawm. Peb mus khawb qos nram qab teb ua cas ib ntsis thaj tsam li kaum tawm nas this 20 nas this xwb txawm sim hnov nyiav nyiav lawm. Nyiav nyiav mam li tsa hau saib niam yus, niam tais mas muab yawm txiv nyiav mas hais tshav ntuj nrig, kuv niam kuv txiv tshav ntuj nrig los tau tus txij tus nkawm tsis zoo, nej tus vauv tham tham hluas nkauj lawm yuav tuag kuv niam, nej nyob qhov twg los tos kuv. Nyiav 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 nyiav, nws nyiav mas pob tw ntsawm av mas, kev nyiav mas kev muab niag pas coj mus nkaug av, kev dig av tshuab ntswg so rau tom tej me ntsis nroj ntsis tau plig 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 plig. Kuv yawm txiv tias ub, kav liam koj niam na xuab dhau lawm, ua cas yuav mus nyiav vij vij vwj vwj npaum nkaus muaj ib tug niag tuag ntsuab xiab nplaig hlev leg pem li tiag. Koj mus hais koj niam kom ua ntsuj nyiav hwb na, tuaj tom tej teb no tsis zoo nyiav na. Ces kuv niag poj niam khiav khiav mus hais rau kuv niam tais hais tias kom txhob nyiav nyiav. Kuv niam tais tseem cuab nrov zog pem tuaj lawm thiab lauj, ces kuv niag poj niam dhia tib li rov qab tuaj nram qab teb no lawm thiab. Thaum no ces niam tais cuab nrov zog lawm thiab ces haj yam tshav ntuj nrig, me kab me noog quaj zom pes zaws ua cas niam tuag txhij tuag txhua tsis tuag txog kuv niam tais li thiab. Kev quaj mas kev khawb av kev quaj xuas pas li av tas zaj tas zog. Kuv yawm txiv npau taws, kuv yawm txiv khaws kiag lub niag pob zeb tib txawb mus no rib ruaj tag hav zoov. Niam tais ntsig kiag, xav xav tsis muaj dab tsi. Tib pliag zog thaj tsam li 1 nas this 2 nas this xwb nws mloog tias ub, nyob yog ces khoob poob xwb, rov qab nyiav dua lawm thiab. Rov qab tshav ntuj nrig dua lauj, kuv yawm txiv npau taws rov qab khaws kiag lub rib ruaj paum ntawm nws ko taw tom ntej xwb, tos nco xwb ces kuv niam tais sawv tsees thaub dhia tiaj li los nram peb. Peb ua tus tsis paub dab tsi hlo li thiab, los txog tshee tshee so kiag kua muag, cia li los mus khawb qos lawm ntag lauj. Khawb khawb qos ib ntsis tav su peb mus noj su. Kuv yawm txiv tias ua cas koj zoo siab lawm los, tsam no koj tsis chim lawm los kaj, puas tau koj niam nyiav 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 ua cuag ne? Kuv niam tais hais tias, Xyov tiag thaub, xyov ua cas kuv quaj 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 chim chim kuv siab, kuv pheej quaj hu kuv niam quaj hu kuv txiv, quaj quaj txog cov niag tuag ua cas nrov rib ruaj tom hav khaub. Kuv ntsiag kiag xam, kuv twb ntshai ntshai lawm tab sis kuv tsis pom qab ua txoj twg, kuv yuav ntsiag los tsam xiam thaj ces zoo nkaus li ntsiag to, kuv txawm xav tias ntshe ceg khaub poob xwb. Kuv rov qab quaj dua na has ua cas nrov paum ntawm kuv ko taw saib kiag lub pob av ntog ntog. Es ntshe kuv quaj quaj ntawd ntshe niam los tawb kuv los ua cas thaub, ntshe yuav tuag lawm kuv as. Kuv quaj quaj ces tu tu kuv siab, koj tsis hlub kuv ces kuv quaj quaj ces ntshe kuv niam los saib kuv, kuv yuav nrog kuv niam lawv mus. Cas hais lus muaj plhus ntsuav thiab lawm. Kuv yawm txiv mas luag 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 txham mov kiag ua nws mov nrov pleg tam sim ntawd kuv niag poj niam los luag ua luaj thiab. Kuv niag poj niam hais rau kuv niam tais hais tias, Niam, es puas tag ntshe yawm txiv los xauj koj pob? Nws cas hais tias, Xyov tiag, ua cas cia li nrov paum lub pob av tiag ho. Kuv niag poj niam mam li hais tias, Ntuj, koj yawm txiv os, twb yog puas tas koj quaj quaj txiv txawb pob av rau koj xwb los mas. Kuv niam tais thaum ntawd hais tias yog kuv txiv txawb pob av xwb ces tig loo rov qab chim lawm thiab lauj. Tig kiag hais tias, Nej cov kab mas niam tsis hlub peb kiag, nej peb leeg mas niam koom siab koom siab ua rau kuv niam xwb. Thaum no ces kuv niam tais cia li tig npau kiag tias peb peb leeg mas niam koom siab mas txhob txwm ua rau niam tais saib tsis taus niam tais mas tus ntxhais los li vauv los li yawm txiv los li thiab. Niam tais npau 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 npau, niam tais cia li taug kev los mus ua tsev ua ntej lawm tsis tos peb. Peb khawb qos tsaus ntuj peb mam li los txog, niam tais kuj sis li tias cov los kwv dej puv thoob puv ntiaj qhov txhia qhov chaw ho los muab me nyuam da dej tawb mas niam tais txawm sis los ua mov siav sov swb so lawm ntag lauj. Los txog ces kuv yawm txiv tias, Ub, hnub no huab tais ntxhais ntxawm sawv pem hub los mus ua tshais ua mov peb noj lawm tiag lauj. Niam tais cas, Ntuj, niam muaj plhus diam, ib ntsis kuv tsis thab ces nej tuag tshaib ntag mog. Xav tias tsam ib ntsis nej sab sab ua mov tos xwb no tseem cas hais lus muaj plhus ntsuav thiab. Kuv niam tais mas npau tshaj plaws li lauj, kuv niam tais yim npau mas kuv yawm txiv yim thab thiab. Zoo siab nawb tsoom niam tsoom txiv, zaj me dab neeg hais tias yawm txiv coj vauv mus deev maub tsis tau tag tseem lom zem tshaj qhov no lawm hov ntau thiab. Es li cas los kuj thov zam txim thiab, zaj niag dab neeg muaj ntsis ntev ces muab hais los txog txij no xwb, peb mam li ho sib cog mloog nyob rau ntu ob mog.